Chinam chike tana? Oran tanañ. Are dada, alom orana, da sasa geya. Ale do rabang pangen do banua. Añ soben din sasa da teñ oran tana. Am salam godora geya. Jusinam? Auri juka, tangi no lepe. Are sorry dada, sorry. Are sorry dada, sorry. Aben baro sorry ben kaji tine thik geya. Mendo añ jañ chiken do nang doctor sorry men ke do nang. Abe chike ben chalaw tine gadi? Tisinge te kere jur ben chalaw kete chapra ben padak se. Dek. Seno tanañ. Auri joka. Iyo, liñ tine tiyang tam. Jusinam ninta te. Abe sok sorolem. Are añ do biteria jinis lage do poisa kañ karcha baya. Endo chodio torang kamoron. Oh no. Kañ roy tana. Ale koan tana le mitam? Nei bage kete. Hapunum ko goen lage doko daiye. Mendo ako jai doka doka ko em dei koa. Taiyen jalue, gapañ kaji. Hudiñ lekan kumu minaña. Turui aiye hon ko bao. Ando soben hon ko enge ko, tangan tangan ko. Konda sepet ge kale apunum lo pyar hobaena. Konda jaem te durangiya, kale ayum kete, nir kete ujue. Musinge tin kuyuhna dada gure kamdani nel ket kine. Ando senoyan te kuyuhna apu ke kajiye. Aye mitam bari kata te gal ka sendeye. Aya hontera kajayum kete nir kida. Cycle atom ket baiki pada kida. Gudar dubian te senoena. Inta bitayan te pokete te katu ol kida. Ando tore kida, ando bari gal sar senoen te kuana kuem re toena, ando kuyon goyena. Ate añ right reñ bayo chika. Ni okoy? Am kam adana ni okoy tana? Na am kin sunja me aña. Bau tia, soben arki tera go tia, arki olle me. Da are, tain ten jibo koa moe nutum kajim. Choke? Choke a bapa, aya ingate, aya dada.